To subscribe is free. Yuh subscribe yet? So, a show mi waan show yuh a vibes bout one likkle place himself. So a really club yuh a pree fi open? Yeah, bredda. A best way dat, come on. No, man. Yo, and di bwoy weh name ISIS. Like a plan unu plan fi mi bike, yuh know. Alright, yeah, mi know yuh see him pon di bike. See? But listen mi a seh, man. What mi intend fi do is not fi actually mek him tek di bike longer, 'cause mi a work out some money fi seh mi can come sort yuh out, because long and short, di only thing weh yuh fi get a di money fi di repair, right? Right? Mek dat plan, mek dat plan. By di way, so weh yuh seh happen to Pinky? Dem analyze him or what? Yeah, man. Dat one. Oh God, myself, yeah. Right, right. So, bossy, like how him gone, di money weh yuh usually give mi, yuh give mi now? Yo, yo, consider weh yuh a do, man. Talk to mi, talk to mi. Talk to yuh. Yo, just now, man. Give mi mi money.